Pamiarsa, ring awuku ungkuran, wilangan pasien kenak mingguan katureksain tedun. Kahanan puniki sangkaning kasus positif sayan nedunang, sakadi asapunika sane kabaosang olih juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Nasional, Profesor Wiku Adhisa Smito, ring keterangan pers virtual kasiarang ring kanal YouTube Sekretariat Presiden, tanggal 5 Oktober warsa 2021. Prof Wiku maosang, salehin saking kahanan persentase kakantenang sayan nincap ring wuku puniki antuk rata-rata wilangan pasien kenak kantos 95,77%. Wilangan pasien kenak pinih ageng rauh saking lelima provinsi inggih punika ring Jawa Barat langkungan 1.800 diri, Jawa Timur langkungan 1.700 diri, Jawa Tengah langkungan 1.300 diri, Sumatera Utara langkungan 1.400 diri miwah Bali langkungan 1.200 diri. Yening salehin kahanan bulan Juli ne lintang, wilangannyane mungguh ring 80,23%. Nanging daweg pangawit Agustus ne lintang, wilangan pasien kenak sayan tedun nglangkungin kawentenan kasus positif. Raris indik wilangan pasien padem yadiastun persentasenyane nincap, nanging kawentenanipun kauningin tedun. Rauh mangkin anceng pamrentah inggih punika nees wilangan pasien padem. Indik panglimbakang pasien padem ring wukune mangkin wenten lelima provinsi sane kauningin nincap, luiri Jawa Tengah 100 kasus, Jawa Timur 81 kasus, Aceh 63 kasus, Papua 44 kasus miwah Bali 41 kasus. Antuk selanturnyane, kasus aktif kapertama mungguh ring sor wilangan 1% inggih punika 0,86% ring wuku ungkuran. Yening sayan ring kahanan penincapan selanturnyane, kasus aktif naenin mungguh ring 19%. Saat ini kasus aktif dunia sebesar 7,77%. Terlebih, penurunan yang sangat drastis ini berhasil kita capai dalam waktu kurang lebih 2 bulan saja. Namun, saya akan tetap menyampaikan lima provinsi dengan kasus aktif yang masih tinggi, yaitu Kalimantan Utara, 8,83%, kemudian Papua, 5,33%, Aceh, 4%, Kalimantan Tengah, 3,08%, dan Lampung, 2,63%. Masih adanya provinsi yang cukup tinggi baik kematian maupun kasus aktifnya sejalan dengan kondisi bor atau keterisian tempat tidur pada provinsi tersebut. Papua dan Aceh sama-sama masuk ke dalam lima besar kematian dan kasus aktif tertinggi minggu ini. Nyatanya juga termasuk ke dalam lima besar bor tertinggi, dengan Papua sebesar 20,52% dan Aceh 14,27%. Prakanti pantaraning data pusat miwah daerah kabuatang mangda data sane kasiagayang puniki akurat tur nyihnayang kahanan sayuktinnyane. Janten pamrentah mapangapti kahanan kasus nedunang ring sajebag Indonesia. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.